Nɛr malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaw ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal a ba ŋa liŋ thi̱n kä ba jɔwdɛ ba puɔ̱nydɛ nɛn thi̱n täämɛ kɛ cäŋ 27 kä pay ɛn 8 pän ruɔ̱n 2025. Ɛ nyimandu ni Mɛr Yaŋ Dɔ̱ Pal ni bä raar ɛ täämɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ yɛ nöŋ lär kɛ thuk nɛn ti naath. Liɛmä nɛy diaal tin kɔn ti la guiy kɛ Nuer.tv ɛn ɣöö guɔ̱rä ɛn täämɛ kɛ luaŋä kɛ ɣöö bia ti̱ti̱ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn luɔyä riet tin kɔn ɛn ca lat kɛ kui̱ gueeri rɛy dhɔaaran kä South Sudan ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ community ɛn te ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ rɔ kua̱r wei tin kɔn ruac kɛ naath ɛ kɛ rɛy wec kä Jinub Sudan. Kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam in go̱rɛ ɣöö ba lar kɔn amɛ duɔl in diɔ̱ɔ̱kdiɛn in ca duɔl in nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Jiɛŋ community. Ba lar i̱ Jiɛŋ community kɛɛl kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit cɛ naath cɛ kɛ jɔk amɛ cɔal kɛ pan kɛ runwaŋ, pan kɛ thiaŋ kɛ thaa 7. Cɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ elders wei kɛnɛ advisors kɛ diaal kɛ nɛy tin kɔn in lät kɛɛl kɛ nyarɛ ni Adut amäni puɔ̱ny nyarɛ ni Adut cɛ kɛ cɔl rɛy wei kä Jinub Sudan. Kä ruac yɛ danɛ cɛ wä lar kä cɛ kɛ jiök ɣän ci puɔ̱nydɛ cɛ bɛy kɛ riet ti kɔn lar kɛ ji̱ kuec cam wa ciɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ wär mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ca decide ɛn ɣöö Riek Machar ba lony kä yieen nan te thi̱n kä jɛn ba loc rɛy lätni kɛ. Ci nɛy ti̱ti̱ tin kɔn in ŋuan ni kɛn kä community ruac ɛn ca luɔc jɛ wä ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni nɛy ti ŋuan ni kɛn kä community ɣɛ duɔl kɛ jɛ. Amäni nɛy tëë diaal tëë kɔn ca jɛ lar in number nɛy tëë kɔn tëë duɔl kɛ nɛy ti 17. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ɛ wa nɛy ti 17 ci nɛy ti cuɔp kɛ 15 kɛn diaal cikɛ agree kɛ jɛn dee Riek Machar dee jɛ lony ci wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk cikɛ lo̱k. Kä cikɛ gaak ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca Riek Machar ca bi lony duel yieen na. Ruac ɛmɛ ca jɛ agree nɛy tëë kɔn dee ca duɔl pan ɛ duɔl ɛ pan ɛ la diɔ̱k duɔli go̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn ŋotdɛ kɛ mi kunɛ ɛ puɔl lo̱o̱ mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kui̱ kä min ca lat wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ lar nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ nɛɛkiɛn ɛn ɣöö mɛ lät kɔn ɛmɛ jɛn bɛ jiäk kɛ kɔn. Kä mäni ni a wec bäŋ puɔ̱nydɛ bɛ bɛ pɛn mi ɣɔaa wä la̱tdɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ wec pɛn ɛ te da̱a̱dan ɛn täämɛ mi luɔ̱ni ɣöö wec ci bi gua̱n ɛn ɣöö bɛ tɛɛth. Gua̱n ni jɛn ɣöö Riek Machar ba yi̱ŋ lony kä ba ka̱m raar duel yieen ɛmɛ tɛth thi̱n nɛy tin kɔn in lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ ciɛ ram ɛnan lo̱k jɛn ɣöö bi Riek Machar luny jɔw. Ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Kuɔl Manyang Juuk. Ca jɔw mɛ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni kä kɛn ŋot kɛ mi tekɛ thi̱n ɛ wa gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci meeting mɛ cɛ thuɔ̱k thi̱n ci wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Bol Mel cikɛ jiɛɛr rɛy dolä. Luɔ̱ni ɣöö kɛn kɛ agree kɛ naath ci kɛn ɛ lar ɛ gua̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɛ wa ci Kuɔl yi wur mi cɔal kɛ Bol Mel, sorry, cɛ riecdɛ cɛ kɔn yɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ wä kä gua̱ndɔɔŋni ni Museveni. Ala ɣöö Bol Mel jakä Uganda bɛ kulɛ luny jɔw irun according ruac nan ca lat ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni ciɛ nɛy ti kɔn nööŋ kɛ thok ɛ kɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min jiɛc kɛ jɛ jiɛc ɛ kɛ ɣöö ci Adut kɛnɛ gua̱n cikɛ mat kɛ ɣöö ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba jɛ luny duel yieen ɛ kä jɛn cɛ jɛ lo̱k bä. Bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn mi la̱t kɛ nɛy te tɔ̱ɔ̱ŋ ta̱a̱ŋ pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ca ŋa̱c ɛ min wi̱i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ jiäk kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö kuäär wec in di̱i̱t in cɔal kɛ Bol Mel ɛ ca ka̱m kuäär ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaariɛn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ pëëdiɛn ɛn Bol Mel puɔ̱nydɛ jiɔkɛ jɛ ɣöö mi ciek kɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ kɔn lät kä ram ëëdan ɛ ca kɔn wëë la raan amni cɛ ciötdɛ bi lɛ lar. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ raan amni ëëdan ɛ ca woc ɛ wa jɛn ca jiɔn ɛ kiɛn ɣɔr cɛ rɔɔdɛ bi woc. Ca bi nyɔk kɛ mi wee kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ Bol Mel puɔ̱nydɛ jɛ ram nan lät ti diaal i̱ ciek kɛ di̱t kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö kɛn yɛn kɔn la wa duɔl wa jɛ riet ɛ kɛn. Meeting ɛmɔ ja thi̱n ɛ wa ŋotdɛ kɛ mi ba na ba kɛ nyɔk kɛ mi cɔal kɛ kɛ kä wa wur mi cɔal kɛ i̱ Taban Deng Gai ni panɛ jɛ kɛn ɛ wä kä muktab dee tɛɛr i̱ duëël ɛ kä ruaadɛ kuec kɛ mi lät Taban ɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö ca jɛ lɛ ŋa̱c in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit ca agree in ɣöö jɛn ba nɛy tin kɔn ti te yieen a ba kä lony ciɛ ɣöö dee kuec kä mi la̱t kɛ Taban kä ca jɛ lɛn ɛ lar bä ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ Gatdɛŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel tekɛ kä kui̱ kɛl kä ti kɔn la̱t kɛ kɛn. Duundɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ wä rɛy duɔl ɛmɛdan tekɛ thi̱n kɛnɛ tɛ kɔn te 17 kɛn diaal kɛ Jiɛŋ community. Cäŋ ni ram kɛl kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ la ji̱ South Sudan tɛtɛ ji̱ thi̱n. Kɛ kɛnɛ tin kɔn duɔl kɛ duɔl ɛmɔ kɛn kä kɛn pa̱nykiɛn ci nɛy ti ŋuan ni kɛn kɛnɛ da̱ŋ 15 kɛn diaal cikɛ agree. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba yi̱ŋ lony duel yieen na. Nyam mi cɔal Adut Kual cɛ la, sorry, Adut Kiɛɛr cɛ lar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ latdɛ min cɛ jɛ tuɔɔk ɛ täämɛ cɛ jɔw cɛ lar ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ɛn ɣöö ŋän puɔ̱nydɛ min cɛ latdɛ ca tuɔɔk thilɛ nɛy ti ba yio̱w bakɛ tɔ̱w ɛ kɛn ciëni. Ni yio̱w diaal bakɛ naŋ kä Central Bank ala duŋ South Sudan mi luɔ̱ni ɣöö thilɛ ram bi yio̱w kɛ bikɛ tɔ̱w kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wei. Kä cɛ lar bä gɔaa ɣöö kä nɛy ti kɔn lat kɛ market ɛ kɛn ciek kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ business thil ram mi bi tekɛ ko̱o̱dɛ kä ruaadɛ bi nɛy diaal ben rɛy wei kä South Sudan. Ɛn ɣöö kɛ wec jɛn ba jɛ naŋ gua̱a̱th kɛl mi luɔ̱ni ɣöö tämɛ puɔ̱nydɛ Adut tia̱a̱ kuenyɛ nä dee kɛ gɔw mi thil ɣöö jɛn ni Nyawurä mi cɔal i̱ Ja̱ŋduŋ mi Nyawurä mi cɔal i̱ Nuäär. Derɛ gɔaa puc derɛ jɔɔy ɣöö jɛn bɛ ti ŋuan bɛ kɛ cieny rɛy wecdan. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min Nyawurä mi cɔal kɛ Ja̱ŋ kanɛ ni ŋäth ɛ gɔaa duŋdɛ ɣöö ɣöö jɛn cɛ käth cɛ kuany ɛ täämɛ mi gɔaa. Laarɛ jɛ gɔaa ɣöö ci nɛy diaal tin kɔn tɔ̱w kɛ yio̱w ciëëni kɛn ca yio̱w ca bi nyɔk mi tɔ̱w kɛ ciëëni bi nɛy diaal yio̱w tɔ̱w kä baŋ mi luɔ̱n ɣöö jɛn ganun mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ wec ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nyin kɛ bikɛ jiɛ ɛ duŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö ba yio̱w ba kɛ tɔ̱w. Gua̱thni tin kɔn kula gua̱th tin jiɛ tin kɔn ciek ɣöö ba yio̱w ba kɛ tɛr i̱ duël. Yio̱w mi wakä na kä Central Bank la duŋ South Sudan mi luɔ̱n ɣöö bi buɔth ni te rɛy wec bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bi nɛy diaal kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛn. Kɛn pa̱nykiɛn bakɛ la̱t kɛ guir kɛ ciaŋ cuɔ̱p kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi wec bɛ rɔɔdɛ jiɛc kä ba ti diaal bakɛ la̱t kɛ ciaŋ malä kɛ kumɛ. Kɛ yio̱w kuɛ kɛ la naŋ kä yio̱w tin kɔn kula yio̱w wi̱i̱ ciɛ yio̱w la̱a̱n tin kɔn ca yio̱w kiɛn ca tɔ̱ kɛn kɛn kula lät ɛ lät wec. A dut ca agreement ɛmɔ cɛ decree mɔ cɛ ka̱m raar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba nyin wec bakɛ yi̱ŋ la̱t kɛ guir kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba tin diaal kɔn la̱t kɛ bakɛ la̱t kɛ ganun mi luɔ̱n ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba ciaŋ cuɔ̱p ba nyuɔ̱th rɛy wec. Cɛ nyɔk kɛ mi lärä jɛ na bä wä ni diaal kɔn kɔak kɛ nyin kiɛn wi̱c carä a wä ni kä jur wi̱i̱ni diaal tin göölä kɔ̱kiɛn kɔn ca tax ca kɛ yuɔr piny ɛ kɛn. Mi ni ɛn ram mi la juɔr bɛ yi̱ŋ tekɛ ID mi lot jɛ ɣöö jɛn bɛ nyuɔth ɛ gɔaa ni ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ rɛy wec ba kɛ lat kɛ ganun. Mi lot ni ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ kɛ ni tin kɔn cam kɛ wec ɛ kɛn ti kula ji̱ jur wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ciɛn tuany ni Bol Mel, ciɛn tuany ni gua̱ndɔɔŋ dämɛ thok gat ciɛn tuany ni wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ni Ugandese tin kɔn kula kua̱r wec ti lat kɛ business ɛ kɛn. Cɛ lar ɛ gɔaa wɛn ɛ ram mi tekɛ business card jɛn nanɛ bi lär ɛ wec kä South Sudan ɛ kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn nanɛ bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ciek kɛ dan kulɛ jak kɛ ɣöö ba na bakɛ luɔth ɛ kɛn. A dut cɛ ruac ɛmɔ cɛ lar ɛn tämɛ la ɣöö nɛy diaal kɔn la ji̱ business ɛ kɛn thil ram bik tuɔ̱c kɛ tuɔ̱cdɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛmɛ ben nöŋ raar. Kä bi nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec bikɛ wä kɛ ganun la ganun kumɛ kɛ ɣöö jɛn ba taxation ba jɛ cu go̱rɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Kä ba tax ba jɛ yuɔr piny ɛn ram mi la raan wec bi dɔ̱ŋdiɛn bɛ yi̱ŋ tekɛ mɛ bɛ yuɔr kumɛ wec. Kä bi tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn bikɛ cu gɔw. Hotel wurɛ mi cɔal kɛ Par Kuol ɛ jiɛc rɔɔdɛ jɛn bɛ wur mi cɔal Doctor Riek Machar bɛ woc kä position ɛ bɛ la kuäärɛ ca gäk ɛ kumɛ Jinub Sudan tämɛ Par Kuol ja tɔ̱ yɛ duel dhieŋ kiɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nɛy diaal tin kɔn tëë ca juɔc dɔɔrɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ luäk kɛ ma many kɛ mɔ kɛn. Ɛn tämɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuol wa ci kumɛ cɛ lar ɣöö thilɛ yio̱w ti ba jur ɣöö tëër Par Kuol. Kuacɛ la kui̱ in täämɛ la ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ kɔaarɛ ka wi̱nɛ ca ruac ɛmɔ ca lat ɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋnɛ ɣöö Par Kuol yɛ ti kɛ la wi̱i̱dɛ ni pan. Jarɛ wi̱i̱ in täämɛ kä South Sudan jälɛ kɛ silipa ni cɛ bun ni cɛ kɛ ka̱m raar mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ in täämɛ Par Kuol. Ala tur wecdɛ kɛnɛ jɔkdɛ mat kɛ rɛy wec kä Jinub Sudan kä wa jɛn puɔ̱nydɛ jɛn first vice president. Min bi Doctor Riek Machar bi jɛ woc wa kuäär dɛ mi nanɛ tɛth thi̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ɣöö Par Kuol jarɛ wec in täämɛ kä Jinub Sudan ala ɣöö jɛn cɛ wa̱a̱r ti kɔn cɔal i̱ Gamboni cɛ kɛ pal piny Gar Kuol ala ɣöö jɛn go̱rɛ wä ba Par. Instead kɛ ɣöö ba cɔl i̱ jɛ Par Gar Kuol go̱rɛ wä ba Par. Mun wä ti la la̱t kɛ Gar Kuol ɛ ciɛ manɛ ni ciɛ nyan Nuɔ̱ɔ̱r go̱rɛ wä bikɛ pɛn gua̱thni kiɛn ta̱nɛ jɛn ɛ kɛ mi lɛ rɔ kä Par Kuol. Ɛ ɣöö jɛn mi ca hotel ca jɛ gän täämɛ bɛ män kuändɛ bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba yɔt kä sun ɛ ɣöö bia Par Kuol bia moc kɛ fundraising. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ta̱yɛ jɛn ɛ ɣöö bia kuäärun ciɛ gatdun bia moc kɛ fundraising. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ cɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ Par Kuol bɛ ŋot kɛ mɔ moc jɛ kɛ yio̱w tin kɔn ba jur ɣöö tëë too bad. La ɣöö jɛn täämɛ weni gɔaa kɛ jɛ lɔ̱ŋ Gar Kuol. A guɛy jɛ gɔaa ɣöö täämɛ dämɛ thuk gat i̱ nyɛ wat i̱ cien tuɔ̱n i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ jɛn ja wi̱i̱ kä. La ɣöö jɛn cɛ kän ciɛ ciötdɛ ba cɔl i̱ jɛ Par jɛn ja lul. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ tuɔɔn täämɛ la ɣöö jɛn ja wen. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱ŋ ni ɣöö ca jɛ ŋuɔk ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö nɛy diaal kɔn te kä hotel i̱ thil ram ɛ juɔr kɛ cieŋ mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ca rɔ jɛ la lath kɛ bik yɛn i̱ kä dhi̱n kiɛ bikɛ kulɛ wä te kä hotel. Lo̱k kɛ ɣöö ta̱th kɛ wec ɛ kɛn kɛ duŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ kulɛ cieŋ kä hotel i̱ wa lak bat ɛ lath thi̱n. Ɛn täämɛ puɔ̱nydɛ Gar Kuol kɛnɛ nɛɛkɛ diaal mi luɔ̱ni ɣöö jɛn bikɛ lo̱cni kä hotel ëëdan ɛ tha̱ny kɛ mal yɛn thi̱n. Thiäŋni ɣöö bi na ri nyɔk ɛmɛ Riek Machar ciɛ bi na loc kä thi̱n. Mi wɛ wä kään ciɛ jɛn kä bi na loc kä USA. Ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔn täämɛ la ɣöö bia tekɛ di̱ŋ thi̱n nɛy ti na Gar Kuol ja pärä. Luɔ̱knɛ gua̱ndan la ɣöö malec, I'm so sorry Gar Kuol. Kuacɛ field la ɣöö jɛn mi tekɛ ji̱ mi bɛy bɛy lɔ̱ŋ. Kuoth ma la te kɛɛl kɛ ji̱ kä ji̱ gaŋɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn bɛ ji̱ moc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä duel ji̱ kiɛn nan a ti thi̱n ci kɔc bi lɛ na thi̱n. Kä jɛn bɛ cɛ bi lɛ jiɛ cɛ gɔaa ɛ lɔ̱ŋ ɣöö jɛ raan kä ruaadɛ gɔaa mi bänyɛ nɛɛkɛ piny gɔaa gɔaa mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn nan ci tuɔɔk täämɛ kä gua̱ndan Gar Kuol nɔmɔ ja thi̱n ta̱yɛ jɛn ɛ ɣöö kuäär ja wi̱caarä. Bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn bɛ lɛ ni tɛn mi tuɔɔk ɛ gua̱a̱th mi tɔɔn mɛ ben ci yio̱w cikɛ kään ca yor piny kä hotel ca hotel ca gä gua̱n hotel ɛ kɛ ɣöö duɔ̱n business. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac mi ci kɔn ɛ jɛn nan te thi̱n ɛ mi ciek kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ci jɔw mɔ ci rɔ lat ɛ ɣöö Gar Kuol ja pärä jɛn jɛ kään ciɛ pa̱a̱r ma la ciötdɛ jɛn ja pärä ja luil. Cɛ wi̱cdɛ cɛ jɛ gul kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ li̱i̱ bɛ ɣöö ba cɔl la first vice president of the Republic of South Sudan. Ɛ täämɛ ci jɔwni jɛn ɣöö ca ga̱a̱ duel kän ɛmɛ tuɔɔni wal ni puɔ̱nydɛ Doctor Riek Machar kän ɛmɛ ga̱a̱ duel ni ɛmɛ kuɛ te rɛy wec kä South Sudan. Luɔ̱ni ɣöö puɔ̱nydɛ pek first vice president nan pɔy wä rɛy. Min go̱r jɛ ɣöö bi jal gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n tɔ diaal ɛ tɔ̱ bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ja thi̱n. Liɛŋɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö jɛn ŋɔaani gua̱c kɛ ciek kɛ tet wa̱a̱r. Thilɛ kui̱ mi bat raan rɔ̱diɛn thilɛ la ɣöö wee kui̱ kɛn ɛ kui̱ cam ɛ täämɛ ŋɔaani diaal rum kɛ. däär. Mi luɔ̱n wä guɛy nɛ jɛ gɔaa kɛ waŋ mi te rɛydɛ kɛ mal gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n nɛy diaal kɔn ca wuɔ̱thkiɛn guɔ̱l ci gua̱th ben kɔ bia wuɔ̱thkun jiɛc nhial. Guɛy jɛ rɔɔdɛ nuɛɛnɛ kä ruaadɛ cikɛ gua̱c ciek a tet wa̱r wut mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ gar kol ni pa̱a̱r kɛ gua̱ndan ni Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ala ɣöö jɛn gɔaa kɛ kɛɛl lɔ̱ŋ ami a lat kɛn rɛy wec kä Jinub Sudan gɔw li̱eŋdɛ. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɛy wec tɛk kɛ kɔŋ kɔ̱ny mi di̱t mi thil i̱ ɣöö na kua wecdan kɔn i̱ cal kɛn i̱ ci naath ci yi dee mɛny ni kɛ cikɛ riɛr. Duŋdɛ ɣöö jɛn ŋotdɛ ruac ɛmɔ kɛɛl kä ti diaal kɔn a ca rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi lat kɛ rɔ̱diɛn. Thi̱n ɛn ɣöö jɛn ja wenä. Ja wen a rɛy rieni diaal tin kɔn a te thi̱n. Riɛk ɛnan ci tuɔɔk ala ɣöö ruac ɛnan a lat kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec dhɔr mi cɔal kɛ Uganda cɛ kɛ jiök ɣöö jɛn wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi wee wä lo̱k. Bɛ kään cäŋ a käm kɔm bɛ dɔw bɛ yɔt ruac ɛmɔ cɛ ku dik lier kä cɛ lar kuäär la kuäär Uganda. Ci kuäär Uganda jɛ ku jiök ɣöö kä ji̱n mi go̱o̱ri jɛ ɣöö nɔmɔ ba jɛ lat ba yio̱k kä diaal tëë kɔn bakɛ yɔt piny kɛ ɣöö ba dee ba jɛ riɛp gua̱thni diaal kɔn a te kɔn thi̱n kään control wec kɛɛliw bɛ wä tetdä Uganda. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na wac li̱eŋdɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ji̱ South Sudan ti ku la Tiger wec ala dee wec jɛn puɔ̱nydɛ ca bil i̱ piny ɛ kɛn. Lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛn kɛ Bol Mel ba da̱a̱k nɔ ma la kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na kua mi kua ji̱ nɔ bi la ka̱m lɔc tɛmɛ Bol Mel puɔ̱nydɛ dee moc kɛ mi cäät kɛ jɛ ala ɣöö jɛn Bol Mel kɛl cɛ naath cɛ kɛ dee riet. Duŋdɛ ɣöö jɛn duŋ mɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ca la gua̱c ciɛ ca jɛ kä nhial. Lakin min ɛ wur ja̱a̱n cɛ bi tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö na ruac ɛmɔ ja thi̱n kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛnɛ ji̱ Uganda. Ɛn ɣöö ruac ɛ dan ɛ lat kɛ kɛn ɣöö bi kɛn wec käp ɛ la ɣöö ba nyin wec ba kä lat ɛ kɛn ɛ jɛn an ŋuɔ̱n ɛ thi̱n ɛ mi ciek kɛ ɣöö na tɛmɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ca lat ɛ kɛn kuanɛ te jiɛn ɛ kɛ mi lat kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ci community kɛɛliw ciɛ nɛy diaal ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Ca lar kɛn ɛ ɣöö wec puɔ̱nydɛ pɛn ɛ ci wur mi cɔal i̱ Doctor Riek Machar mi wee wä te kä sijin bi wec bɛ pɛn. Ŋot ɛ kɛ mi guur nɛ yɛ kɔn Nuer.tv bakɛ bä raar rɛy jiök kä nɛmɛ kɛɛliw waŋda jaak gui̱c kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔran gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ma ba tuŋ ɛ ba töl piny ɛ kɛn ɛ wa bikɛ tekɛ meeting run again. Mi luɔ̱ni ɣöö duɔl nan ɛ ba nyɔk kɛ mi ba duɔl ɛ kɛn ba nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ yɛ. Nɛ kɔn tin te kä Kakuma refugee camp cä ruacdiɛn ca bi päl. Ŋot ɛ kɛ mi ca go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ elders wec ciɛ nɛy tin diɛn ni kɛn bikɛ tekɛ mi bi tuɔɔk. Nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ community ti gööl cikɛ wä kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ camp manager. Camp manager cɛ duɔl kɛ community ni gööl kä tɛm rɔy thokdan nɛ tha̱a̱ŋ community ni käp kɛ kɛ piny. Bä yɛ la lär ɣöö tɛmɛ community nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn nan tekɛ cuɔ̱c kä jɛn nan cuc. Mi luɔ̱ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ja̱ ri̱t rɔ̱ na kɛ duɔ̱ɔ̱p dädiɛn mi te rɛydɛ kɛ puɔl a ti̱ŋ mi ga̱y naath go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy ti pual pual diaal. Derɛ jɛ go̱r gɔaa ɣöö derɛ camp manager derɛ jɛ guil. Especially yɛn nɛy ti kɔn ti wi̱i̱ni ti gööl derɛ jiɛn derɛ camp manager derɛ jɛ guil kɛ ɣöö camp manager mi wä yɛn tetdɛ wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ciek kɛ nɛy ti kɔn ca nɛɛkiɛn. Cikɛ wä ruac kɛ kui̱diɛn kɛn ba nɛɛkɔn ba kɛ yi̱ŋ luäk. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na cɛ ben nhial a täämɛ kä Kakuma kä nɛy ti kɔn la nööŋ kɛ ɛ nɛy tin kɔn la jiamni. Ca lar a gɔaa ɣöö tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn a täämɛ la ɣöö naŋ kɛ kuän kä kiarikiɛn kɛ ca̱p kä jɛn wac ɛ thop kɛ. Nɛy tiɛ kɔn dee ci wä kä complain muɔc kɛ kɛ kuan mi luɔ̱ni ɣöö Nuer community jɛn an cuc. Ruac ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy tin diɛn kɛn kä community dan bikɛ tekɛ gui̱i̱c thi̱n ɛn ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ luɔt dee naath dee kɛ wuɔt dee naath ruac kɛ camp manager. Camp manager mi wac jɛ wä gui̱l ɛ bi naath cop gua̱a̱r nan tëë thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tuɔɔn wä ba community dan ba nyɔk kɛ mi liac kɛ jɛ. Kä nɔmɔ wä wac jɛ gui̱l tëë kɛ deal mi ba tha̱a̱ny kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ŋäc yɛn tin diaal kɔn la la̱t kɛ rɛɛ ciɛ nɛy ti kɔn ŋäc kɛ ciaŋ Kenya. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ leaders tin kɔn ka̱p kɛ naath ɔ kɛn wi̱i̱ni ti gööl kɛn dee yɛn ɛmɛ dee yɛn ɛ la̱th lät. Ɛn ɣöö derɛ camp manager wec ɛn cɔal Kakuma refugee camp derɛ jɛ gui̱l kɛ ɣöö jɛn bɛ nɛɛkɔn bɛ kɛ guiy gɔaa ti̱ti̱ kɛn kɔn ben ɛ walɛ. Kɛ cäŋ kä 27 ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɛ ta̱nɛ jiɛn ɛ kɛ mɛ la rɔɔdɛ rɛy wecdan kä South Sudan. Ɛn ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciɛny Ruɔ̱p kɛn cɛ bɛy kɛ wur nyam mi cɔal i̱ Adut Kuɔl cɛ gua̱n jiɔam kɛ kɛn ca wur mi cɔal i̱ Doctor Riek Machar ca ɛ luny. Jɛn ba ka̱c raar ba tekɛ kumdɛ kä rual la ɣöö kumɛ ɛn täämɛ go̱rɛ jɛ ɣöö ba rɔɔdɛ, jɛn puɔ̱nydɛ rual kuakä kä ruaadɛ. Adut Kuɔl jɛn ɣöö nyɛ jäŋ aduŋ mi nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi ciek kɛ Mary Nyandɔw Pal. Derɛ luäŋ ɛmɛ la rɔɔdɛ. Kä mi wee rɔɔdɛ wä luɔt bä la ɣöö bɛ tekɛ advisors ti gɔw jɛn bɛ tekɛ mi bɛ la̱t. La ɣöö jɛn ruac ɛmɔ jɛ a lätdä nään täämɛ cɛ gua̱n cɛ lar mi ciek ɣöö kä gua̱n di̱t bä jɛ a mi̱i̱r nä. Go̱rɛ jɛ ɣöö kɔn diaal bi wäŋ kɔn wi̱i̱ te jiɛn ŋuɔ̱t ɛ still ba ka bä raar mi wee tekɛ ti kɔ̱kiɛn ŋuɔ̱t kɛ ben. Luaŋä kɔ bɛ ti ri biakä ciakä ni kɔn bä rɔɔdɛ kɔ ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋä yɛn ɛ kä diaal nhaa yɛn diaal pär. Ni kä nɛy tin di̱t amanä nɛy tin tiɛɛni nɛy tin kɔn guɔ̱r kɛ ŋäkɛn amanä nɛy tin kɔn ta̱a̱ nhiamdiɛn. Manä nɛy diaal tin kɔn ti la cɔw kä yɛn diaal luɔthɛ yɛ kä nhaa yɛn diaal pär. Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋä balɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti göl te wek kɛ ben tɔ̱.